Atividade formasaun ne'e hala'o iha salaun Maloa, Bairru Pité, Dili, segunda-feira, loron 15 fulan Abríl tinan ne'e. Ministru Juventude, Desportu, Arte, Kultura, Nélio Isaac Sarmento hateten, programa ne'e ba foin-sa'e sira hanaran Parlamentu Foin-sa'e, no programa ida-ne'e hahú iha tinan 2010 to'o agora, ne'ebé tama ona ba períodu dalima iha tinan ida-ne'e. Programa ida-ne'e envolve mós ba maluk defisiente sira, joven sira-ne'e sei aprende buat lubuk ida durante tuir formasaun ne'e la'o. Husi loron ohin, 15, to'o loron 20 fulan Abríl tinan ne'e. Nia hateten, joven sira ne'ebé inklina an iha atividade ida-ne'e sei hetan esperiénsia ne'ebé di'ak tebes ba iha futuru. No planu ba oin sei hasai reprezentante husi postu na'in-rua sa'e ba na'in-lima, hodi reprezenta postu no formasaun ne'e tinan ida hala'o dala rua, no ministériu mós sei prepara kurríkulu ida ba sira. Atividade ne'e kada postu reprezenta ema na'in-rua, no partisipasaun ba iha formasaun ida-ne'e ema hamutuk 143. Rekrutamentu ne'e husi suku no postu sira maka haruka labarik sira mai tuir, hodi hala'o eleisaun, no iha eleisaun ne'e mak foin hili reprezentativu husi postu sai membru Parlamentu Foin-sa'e. Governu nia programa sira ba foin-sa'e sira, jadi bolu naran Parlamentu Foin-sa'e. Programa sira ita hahú iha 2010, to'o agora ita tama ona iha, jadi karik angkatan kelima. Entaun, saida mak Parlamentu Foin-sa'e, Parlamentu Foin-sa'e ne'e bazeia ba rezolusaun governu. Kada tinan ita iha mudansa de númerus. Tinan ida-ne'e, uluk ita iha 120 e tal de'it, agora ita komesa sa'e to'o iha 143. Tinan, 42 agora. Gelombang kelima ne'e, 142. Ho envolvimentu husi maluk defisiénsia sira. Na'in-rua, reprezentante na'in-rua. Ita ida mane. Iha Parlamentu Foin-sa'e, joven sira ne'e, la'ós de'it aprende kona-ba servisu Parlamentu nian, maibé aprende kona-ba futuru liu. Ou seja, aspetu hotu sira aprende. Aprende kona-ba jestaun, aprende kona-ba síviku, aprende kona-ba edukasaun sívika ba sira hotu, i aprende kona-ba debate, ya, diskusaun, aprende mós kona-ba oinsá mak sira bele ko'alia ba públiku, buat sira hotu sira aprende. Ida-ne'e faz parte ida nossa formasaun. Sira-nia prone katak gelombang ne'e, sira-nia prone tinan rua ka tinan tolu, misalnya. Tinan tolu itu sira-nia mandatu remata, ita agora rekrutamentu ba Parlamentu Foin-sa'e. Entaun, ida-ne'e maka sira, oras ne'e ha'u bele dehan katak joven sira ne'ebé envolve iha Parlamentu Foin-sa'e ne'e, iha barak tebes ne'ebé nia aproveitamentu ne'e di'ak tebes. Entaun, sira hatene katak iha labarik barak ita-nia joven sira ne'ebé aprende iha ne'e, sira balu hetan bolsa estudus ba fatin hotu, la'ós bolsa estudus governu nian, bolsa estudus husi parseiru sira mós sira hetan, sira balu servisu iha organizasaun sosiedade sivíl sira, sira balu servisu iha instituisaun Estadu nian, i balu voluntáriu iha ninia usaha rasik, ninia organizasaun rasik. Entaun, ida-ne'e fatin de aulas, hodi forma joven sira, hodi koñese sira-nia poténsia, hodi prepara sira ba futuru. Programa ne'e governu maka apoiu. Ne'e kan programa ida husi Ministériu Juventude Desportu Arte. Kada tinan tinan sempre. Ne'ebé programa sira-ne'e ita kontinua nafatin, i depois agora sira-ne'e ita estuda ne'e, oinsá mak atu aumenta ema. Entaun, por ezemplu, agora ita komesa iha postu balu iha Canadá, entaun ita tenke loke, final rezolusaun foun foin-sa'e. Entaun ita komesa loke tan iha postu balu ne'ebé, tuir divizaun administrativa ne'ebé iha ne'e, ita sei, entaun ita preparadu ba ida-ne'e. I ne'e mós ita, ne'e ita haree kona-ba nia andamentu ne'e di'ak tebes, envolvimentu barak liu. Ita bele hasai husi reprezentante kada postu na'in-rua, bele sai ba na'in-lima, depende ba kondisoens. I governu iha nafatin komitmentu hodi investe ba programa Parlamentu Foin-sa'e. Formasaun iha tinan ida, five, dua. Agora ne'e formasaun primeiru. Ne'e formasaun báziku. Báziku ba lideransa nian, hatene kona-ba jestaun, hatene kona-ba síviku, voluntáriu nian, hotu sira aprende. Entaun, iha, sabe. Depois, mas ne'e hotu depende ba eskola feriadu. Labele uza iha tempu eskola. Kuandu eskola feriadu, ita tuir fali mai, falta projetu mai eskola feriadu, entaun fali iha gelombang formasaun kedua. Temos a fazer kontinuasaun. Tanba neste momento agora, ministériu prepara kurríkulu ida. Kurríkulu ida ba sira ne'ebé rekruta hanesan Parlamentu Foin-sa'e. Ne'e kurríkulu ne'e tuir ida, ida halo ne'e tuir ida. Entaun, inklui mós kona-ba oinsá sira prevene sira-nia an iha saúde, hatene an kona-ba sira-nia an rasik, para depois moris sehat, moris sehat, depois bele karik sira to'o tinan ne'ebé, além de tinan produtivu, to'o tinan ne'ebé maka di'ak, sira sei bele kontinua nafatin kontribui ba ita-nia nasaun. Matéria hotu-hotu ita envolve iha laran ne'e. Ita mós iha formasaun, la'ós formasaun mai husi ministériu nia laran de'it, maibé formasaun mós bele mai husi parseiru sira ne'ebé, mai parseiru, por ezemplu, balu mai husi UNICEF, balu mai husi PDHJ, balu mai husi organizasaun sosiedade sivíl sira, maneira ita poténsia atu duna fó hanoin, hanoin laban sira, ida-ne'e sai hanesan ami-nia kooperasaun di'ak. Kada postu, hira postu iha Timor laran tomak ne'e, ema na'in-rua. Agora 143, 143. Kada postu ida na'in-rua, inklui joven ho defisiénsia. Sira reprezenta ne'e. Agora daudaun, por ezemplu, rekrutamentu ba sira-ne'e, ne'e ita halo kada postu. Kada postu suku sira mai haruka labarik potensiál sira mai hotu, eskola haruka mai hotu. Depois sira mai halo eleisaun. Eleisaun rasik ba reprezentante. Entaun sira mai ne'e eskolla kada postu mak mai ne'e, la'ós de'it hili lai. Sira halo sira-nia prosesu eleisaun ba sira. Depois sira na'in-rua ne'ebé hetan númeru barak liu, sira mak reprezenta postu ne'e mai iha formasaun Parlamentu Foin-Sa'e. Entretantu, Jolino Gomes da Silva nu'udar prezidente APFTL, hateten membru Parlamentu Foin-Sa'e hotu ne'ebé iha, liuhusi prosesu naruk ida. Iha tinan kotuk sira hetan pose no ohin loron hetan formasaun dahuluk. No formasaun ne'e hanesan pasu ida para aprende. No formasaun ne'e mós sei hala'o tuir kurríkulu ne'ebé iha, no simu mós formasaun ne'ebé efetivu. Sira hotu ne'ebé mak iha ne'e, liuhusi prosesu naruk boot ida mak ita hetan sira. Iha tinan kotuk ita iha pose ba sira i prosesu ida-ne'e mak ohin ita kontinua atu fó formasaun. Formasaun ida-ne'e hanesan haktuir ona iha rezolusaun governu, Parlamentu Foin-Sa'e nian, hanesan espasu ba aprende. Entaun, espasu ba aprende ne'e presiza atu hetan kondisaun sira liuhusi formasaun sira ne'ebé maka dezenvolve ona no hatuur ona iha kurríkulu. I APFTL mós haree halo leitura duni ida ba kurríkulu ida-ne'e, ita iha prosesu diskusaun naruk mós ho diresaun, i ho diretór, ho DG, atu haree ninia saida, oinsá ninia garante ninia efetividade iha formasaun hotu-hotu. I tinan naruk nia laran, hahú kedas 2010 ba 2009, rezolusaun sai, primeira rezolusaun, no prosesu hahú 2010 ne'e to'o mai ohin, ita halo por volta tinan 10 resin ona, tinan 12 hotu ba to'o ona, ita foin iha kurríkulu ida. Para atu bele gia prosesu hotu, atu bele hatene katak depois de joven sira ne'ebé mak hetan oportunidade Parlamentu Foin-Sa'e ne'e, saida mak sira hakarak sira hetan. Entaun kurríkulu ida-ne'e iha ona, agora ita hahú halo formasaun sira-ne'e tuir kurríkulu ne'e. Maibé iha prosesu de formasaun ne'e nia laran, ita buka atu haree lakuna sira iha kurríkulu ne'e. Para bele ajusta tuir iha tempu sira-ne'e. Tanba ne'e foin primeira saida ne'ebé hanoin ne'e di'ak ona tanba iha ona dokumentu ida atu gia ita. Entaun ba oin iha formasaun sira, ho apoiu husi fasilitadór sira husi entidade hotu-hotu, oinsá ita atu halo ajusta lakuna sira ne'ebé iha kurríkulu, tuir realidade ne'ebé maka iha ho idade ne'ebé maka 12 to'o 17 ne'e. Ita hakarak ida-ne'e no ita hakarak sira simu formasaun ida ne'ebé maka bele efetivu. Maka durante sira-nia mandatu ne'e sei simu formasaun sira ho matéria sira ne'ebé barak la halimar, atu simu ho di'ak. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.